Enggak, mobil masuk. 6.000 doang. Kan kalau sama kartu sama itu kan 30 ya. Enggak, yang belum punya kartu. Kartunya diambil ya? Bangau. Itu bangau ya? Di sana masih ada banyak. Namanya apa sih?